Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park. Nazo ziphambili. Ndinqwenela urhulumente angenelele abantu abasuse bhetele kaloku basibulalela abantwana ngoku. Iinzululwazi ezijongene netyhefu zithi ityhefu ezifumaneka kwimichiza efana ne-organophosphate akumelanga zisetyenziswe emakhaya. We do have some courts in the province where there are no cells. And what that means is that prisoners are brought to court, they're kept in the vans. Umphathiswa wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko uThembi Simelane uthi ukusetyenziswa kwenkqubo yobuxhakaxhaka bale mihla iza kunciphisa umngcipheko ezinkundleni ize yehlise namaxabiso okuthutha amabanjwa. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Ingcali kwezetyhefu nemichiza zithi ityhefu ezifumaneka kwimichiza efana ne-organophosphate akumelanga isetyenziswe emakhaya. Oku emva kokuba umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi ebhengeze ukuba babathandathu abantwana baseNaledi abasuleke kule nyanga ephelileyo emva kokutya iichips ezinetyhefu batshabalale ngenxa yemichiza ekufunyaniswe ukuba yi-organophosphate. Organophosphate imichiza enobungozi ngeyona ndlela isetyenziswa kwezolimo ukukhusela izityalo kwizinambuzane ezinobungozi. Iyabulala xa ubani eyityile, eyirhogole okanye idibane nesikhumba. Baba ngawona amaxhoba abantwana kuba imizimba yabo imincinci. You can also dehydrate, but a lot of times, as I said, the people can become comatose with higher concentrations and then actually pass on. Kusenjalo umbutho weziphaza kweli ubongoze abempeli bazikhwebule ukuqeshiseni ngamagumbi okanye igaraji zabo njengevenkile zapemba ngaphandle eMangaungwa. Abanye babo baqeshise kupemba ngaphandle bakhalismantshiyane ngelithi banento yokubalawula ngendawo zabo. Babalelwa ku-127 abafundi jikelele kweli phondo abafumene unyango kurhaneleka ukuba batye ukunetyhefu. Umbutho weziphaza ucebisa ngelithi kufike ilixa bempeli baqale ezabo ivenkile. So what we are saying is that let us take our power back, take our economy back, ensure that our people are able to then serve the communities that they live in. Kanti amakhulukhulu abazile bankongelene kwinkonzo yomngcwabo kaLisedi Mabhoyi ominyaka 10 osoleke emva kokutya izimuncumuncu ekurhaneleka kuba bezinetyhefu nazithenge kwivenkile yase-Alexandra. Le nkonzo bibanjelwe kwilali yase-Pering Malianeng eLimpopo. Sapho lukaMabhoyi lubongoza urhulumente aphande kwaye ayivale imizimveliso ethengisela izirhoxo ukutya okutyhefekileyo. This thing, it means it will be continuously. If it's not in Joburg, it will be in Mpumalanga because of I never saw they must shut down those kind of factories that they're doing those kind of things. Usapho abahlobo nabantwana besikolo banike imbeko yabo yokugqibela kwintwazana eminyaka 9 uAnothando Kwindla naye kutyholwa kuba usoleke emva kokutya ichips ezithengwe eSpaza. Ungcwatywe kwilali yakwaTshatshu Cebukuhle eQonce. Ufike esikolweni engaphathekanga kakuhle emva kokutya ichips ekhaya. Uqinisekiswe njengongasekhoyo esakufika ekliniki. Luxhelekile emphefumulweni usapho luthi mazivalwe ezivenkile. Mna ndinqwenela urhulumente angenelele abantu abasuse bhetele kaloku basibulalela abantwana ngoku. Ndiva kabuhlungu kakhulu. Kodwa ke uYehova uzawavala loo manxeba, uzayipholisa izintlungu sikuzo. Ndifuna ukutsho ke nalapha emntaneni nam uThabisa makaxole makalale ngeli lophayo inxeba. uAnothando ngumntwana wesine kubhubha eBuffalo City. Uqala ngoSeptemba nyakenye kurhanelwa ukutya okunetyhefu. Kuhlatywe ikhwelo kurhulumente khe aqinise imithetho elawula ivenkile zokutya. Sisavaliwe isiphaza ekuthengwe kuso ichips ezityiwe nguAnothando. Logama uphando lusaqhuba. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema uthi ukushiya kwamalunga lombutho akutsho ukuba liyatshabalala eliqela. Oku kuze emva kokuba wayesakuba ngusihlalo weliqela uAdvocate Dali Mpofu ethe waziguzula kweliqela esiya kumbutho umkhonto wesizwe. EMK yasekwa kunyaka ophelileyo kodwa ifuthe leliqela liyavakala kwezopolitiko. Inkokheli zeliqela zithi zijonge ekuliqiniseni eliqela ukubheka phambili. After a lot of soul searching, I've taken a decision that I will be joining MK
And as I say, I'm joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Kukho amarhe athi asakhona amanye amalungu azimisele ukuyishiya i-EFF kodwa inkokheli yele qela uJulius Malema ufunga ngelithi awukubulali ongakudalanga. It can't fall apart because you can't destroy that which you have not built. It is our own child, it's our own baby, and we will decide what we do with it. uMalema wongeza ngelithi akamtyholi owayesakuba ngumongameli weli noyinkokheli ye-MK uJacob Zuma. I don't have any relationship with President Zuma. We are political contenders. He's a leader of a political party. I'm a leader of a political party. That's where our relationship starts and ends. Kulindeleke ukuba i-EFF isingathe inkomfa yayo eGauteng kwinyanga ezayo. Ukanti ukuhlalutya ubume be-EFF ngelixa siya kwinkomfa yonyulo kazwelonke sibize umhleli wezopolitiko e-SABC uMzwandile Mbeje. Mzwayi, sikwamkele ingathi lithuthuma lidluli kwi-EFF. Ingaba le mfuduko yenkokheli yenziwa zingxaki ngaphakathi kuyo okanye kukho umtsalane kwi-MK party? Sibonga kakhulu sibonga nakubabukeli. Kuningi mhlambe ongakubheka into edale ukuthi kube kwenzeke lokho kwenzekayo. Uzokhumbula ukuthi sisuka okhethweni ka 29 May enye into eyayilindelwe kwakuwukuthi iFF izoba yelinye lamaqembu akhulayo kodwa esikhundleni sokuthi likhule lahlehla. Lokho ke kwaletha ukungabaza kwabaningi. Futhi ke mhlambe abaningi babona ukuthi mhlambe akuselona iqembu leli okuyilona abangaqhubeka ngalo beyiphambili. Ikakhulukazi ngoba kwavele kwaqhamuka iqembu elaba thatha indawo yesithathu le iEFF ekade iyibambile. Kuthiwa isandla esiqinileyo sika Mnumzana Malema singaba sinefuthe koku ngabe uthini wena? Ngoba ngisho nje angeke ngisho ukuthi mhlambe umuntu oyedwa ngoba naye uMalema yebo umholi weqembu kodwa ke akaholi yedwa. Kusho ukuthi ubuholi bonke uma ngabe ukuthi khona okufuneka egxekwe ngeke umkhiphe yedwa iqhubu. Kufuneka kusho ukuthi indlela iEFF ephethwe ngakhona mhlambe unalo iqhaza ngendlela enza ngayo kodwa ke ngeke kube uyena yedwa ke onephutha kuloko. Mzwayi, abanye bathi lemfuduko ibonisa ukuba nayo iEFF yonganyelwe ngamaqelana angaphakathi kuyo. Ingaba ukumka kwezinkokheli zambileyo nezahambayo kuza kudala uzinzo ke ngoku? Into ke engicabanga ukuthi ababukile okufuneka beyazi ukuthi esikhathini esingangenyanga kumbe singaphezudlwana nje kwenyanga kusuka manje kuzoba nokhetho kumbe kuzoba nenkomfa yokukhetha ubuholi obusha kwi-EFF. Uma ngabe ke noma ngabe iliphi iqembu lezepolitika liya ke enkomfeni enjalo kuba nokudonsisana, kuba namaqeqebana avumelanayo nengavumelani. Mhlambe laba ababonayo ukuthi ke ngeke bephumelele begcina ke behamba. Lokho kungaba esinye sesizathu kumbe bengaphathani kahle. Into engicabanga ukuthi iEFF kuzomela iyenze ukuthi ngenkomfa yayo kuzomela ikwazi ukuthi ke ilungisele amaphutha enza ukuthi kube nje. Uthethe nge-conference abazabanayo, inkomfa abazabanayo kuvuliwe kuphakanyiswa kwamagama enkokeli akhona amathuba okuba uGqirha Mbuyiseni Ndlovu angangusekela mongameli okanye uSosiba Jikelele we-EFF. Enye ke izinto engicabanga ukuthi idala ukuthi ke mhlambe kube nezinkulumo ezingaka noma nokungezwani khona kwi-EFF. Sesivele siyazi ukuthi kukhona abafisa ukuthi uDokotela uMbuyiseni Ndlovu abe isekela mongameli njengoba phela sazi ukuthi alisekho isekela mongameli njengamanje. Kodwa ke lokho kukhona futhi abanye abafuna kube uGadrich Godi lo owayinobhala. Konke lokho ke kwenza ngempela ukuthi umdonsiswane uqine. Sibonile futhi mhlambe naye uMnumzane Malema einkundleni zokuxhumana ebhala ama-post yebo akabizanga igama lamuntu kodwa uma ngabe uqala ulandelisisa into le ayibhalayo ubonakala ngathi ke kunokungezwani kahle noDokotela uMbuyiseni Ndlovu. Ngicabanga ukuthi ezinye izinto lezo ezibhekiwe. Okugqibela Mzwayi, kukho amahe ukuba iEFF ingenelwe ngabe MK ingaqondi kungadala ungathembani phakathi embuthweni. Bangahluzwa njani abanyanisekileyo embuthweni kwabo bafana nengcuka? Njengoba umzwile ngisho noMalema njengoba kade sikhuluma nje ethi ubudlelwane anabo nomongameli Zuma obezepolitiki kodwa usuvele uyabona ukuthi akusezwana kahle ngoba phela eParliament baye bethi bazosebenzisana bazoba into eyodwa kodwa ke abanye bayaxebuka bayakwelinye iqembu. Lokho kudala uhlevane. Ngempela angicabanga ukuthi bazozwana kahle ekutheni ke basebenze bazozama khona ngoba bafuna ubunye kodwa ke kuzobonakala kubanzima. Sibama ngazo zozibini Mzwayi. Sibonga khona.
Ukulahla kwamalungu epalamente amane eqela iPatriotic Alliance akubangelwanga kukulo okanye sohlwayo okuthethwe lilungu lekomiti yesigqeba yePA umnumzana Charles Cilliers. Ubunkokheli beliqela buthi la malungu aza kuthunyelwa kwezinye indawo. Emva kwenyanga ezinhlanu besepalamente eKapa uKatrina de Bruin, uStacy Lee Kojane, uGavin Jonas noCleo Velskut balahlile njengamalungu epalamente eneminyaka engama-20 qwaba ubudala. uVelskut ebelelona lungu lepalamente elincinci ngokobunkokheli bePA ezinguqu azenziwanga kukujijisana. It's not as a result of any particular incident or bad blood or any kind of punishment or anything like that. All of these people will continue to be members of the party and they'll continue to have jobs. Kananjalo uqhube wathi nangona kusaqosheliswa imiba ethile uDe Bruin uza kubuyisela kumasipala iBito eGarden Route ngelixa uKojane eza kusebenza kwiofisi kamphathiswa uGayton Mackenzie, kanti uJonas yena uza kuthunyelwa kwiofisi yephondo yePA ngelixa uVelskut kukhangeleka eza kuthunyelwa kwicandelo loqhagamshelwano lombutho. Got the PA's national chair, Marlon Daniels, Santos van Wyk, one of the earliest members of the PA who's been with us all these years. Then there's Ratika Tajuddin. She was in Cape Town City Council. She'll be going in. And then there's a leader from the Northwest, Lorato Matupa. Those are the 4 people. Ukanti ke umnumzana Cilliers uthi bonelisekile indlela iPA eqhube ngayo epalamente kwezinyanga zimbalwa zidlulileyo apho inamalungu epalamente alithoba kurhulumente ubambiswano wamaqela ali10. Kwalapha ezindabeni usapho lenkwenkwane neminyaka emine oqongwe yinja eSearchfield kude kufuphi naseNice neNtshona Koloni itsala nzima nokwamkela ukusweleka kwakhe. Sinamkile kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena. Uyakwazi ke ukuzibukela izindaba kwijelo leYouTube noSABC Plus ngokuthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulike kwabongoza kanjalo ukuba awukamcofi subscribe wenze njalo. Masiphinde sithi krwaqu kwinqaku eliphala phambili ngalenhlwa. Inzululwazi ezijongene netyhefu nemichiza zithi ityhefu ezifumaneka kwimichiza efana ne-organophosphate akumelanga isetyenziswe emakhaya. Okwemva kokuba umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi ebhengeze ukuba babathandathu abantwana baseNaledi abasweleke kule nyanga ephelileyo emva kokutya ichips ezinetyhefu batshabalale ngenxa yemichiza ekufunyaniswa ukuba yi-organophosphate. Silumkiso abo bantliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Usapho lenkwenkwane neminyaka emine obulewe yinja eSearchfield kufuphi naseNice neNtshona Koloni itsala nzima nokwamkela ukusweleka kwakhe. Kukholelwa ukuba uSimukiso Ntswayibana ubedlala nabahlobo bakhe kufuphi nekhaya lakhe eSmartsville ngolwesibini ngexesha izinja eziliqela bezimleqa. Bakhawuleze bayoxela emva kokulunywa kwakhe yinja. Emva kokulunywa yilenja kutyhola ngelithi iye yamrhuqela kweli hlathi lingemva. Umzimba wakhe uye wafunyana kwenye yendlu ezilapha ngezantsi emva kweeyure ezintlanu. Ngoku simkhangela nelathemba lobo mhlawumbi uzawuthi ephila. Qha ke ngokuhamba kwexesha uba ndandimxelele ngosi ndathi awukwazi ungena endlini ngo-7 ngo-6 funeka ube sendlini. Mna kuthe kwabethe laa xesha engekangeni ndazibuza uba njani eli xesha uyalazi mos ixesha endandibekele lona kona kona isibulele. Izinja eziyabulayo yinto eqhelekileyo ezilokishini. Iinkokheli zasekuhlaleni zifuna umasipala, amapolisa nemibutho ejongene nezilwanyane idlale indima ekufundiseni abantu ngokuhoya imfuyo yabo. Kuye kwenzeke into ngesiganeko kuthathwe inja ingabuyi inja kuphinde kwenzeke esinye isiganeko nantso ngoku isystem ekhoyo and futhi lonto leyo ayisiniki i-long term solution. Enye inja eyaluma uSimi kwiveki ezimbini ezigqithileyo yaye yalaliswa ngestofu. Nangona kukho izinja eziye zaqokelelwa akukaziwa ukuba yeyiphi eyona ebulele uSimi. Kulindeleke ukuba afihlwe kulesine esiya kuye. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eSearchfield ngaphandle kwaseNice.
Umphathiswa wezobulungisa nophuhliso lomgaqo-siseko uThembi Simelane uthi ukusetyenziswa kwenkqubo yobuxhakaxhaka bale mihla kuza kunciphisa umngcipheko ezinkundleni kananjalo kunqamla amaxabiso okuthutha amabanjwa. Umphathiswa ubebambe uhlolo kwinkundla kaMantyi yaseThekwini ukuphonononga inkqubela ekusetyenzisweni kwenkqubo yamabanjwa yeqonga la-online nenxibelelanisa amaziko ezoluleko neenkundla. Uhlelo lokuthi iziboshwa zingayi bukhoma inkantolo kodwa zivele inkantolo zisebenzisa ubuchwepheshe besimanje seliyasebenza izinkantolo zaseThekwini naseMgungundlovu kanye nezikhungo zokuhlunyeleliswa kwezimilo ezixhumene nazo. Umnyango uthi lolu hlelo luzokwehlisa izindleko zokuthusa iziboshwa zisuka emajele ziya enkantolo. Lokhu kuzosiza futhi ekulweni nokushushumbiswa kwezinto ezingekho emthethweni. Iziphathimandla zithi ngenxa yenqalasizinda egugile kwezinye izinkantolo, lolu hlelo luzosiza ekunciphiseni ukweqa kweziboshwa ngesikhathi zisenkantolo. When prisoners need to go up, then we are forced to make sure that they go up in lifts that are sometimes used by the public. So it becomes very difficult to manage those kinds of things, and our security officers have to then empty the lifts of all the public and make sure that only prisoners go up on in those lifts and that kind of thing. But it is a problem. Ungqongqoshe uThembi Simelane uthi babheka izindlela zokwenza ngcono izinqubomgomo nezinhlelo zokuqinisekisa ukufinyelela kwezobulungiswa. We are also planning as well at a departmental level a broader discussion with SITA on how to digitize our court. There is a standing program which has got a budget. Umnyango uthi zonke izinkantolo esifundazweni zinegumbi elisebenzisa ubuchwepheshe besimanje. Lolu hlelo luzosatshalaliswa kuzo zonke izinkantolo ezweni lonke. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Umbutho we-ANC kwiphondo leMpuma Koloni besingathi umsitho okuphawula iminyaka engama-60 kwabulawa amagqala omzabalazo amathathu. Uvuyisile Mini, uWilson Khayingo kuqukuza Zinakile Mkhaba ngamagqala amathathu okuqala ephiko lomkhosi we-ANC abulawa ngurhulumente wengcinezelo ngomhla wesi-6 kuNovemba ngonyaka ka-1964 kwintilongo iPretoria Central. Bengumzekelo omhle kwabo babevalelwe nabo ngokungayithobeli imithetho yaseluvalelweni eyayibekiwe. Sikhumbuzo esi sokuxhonywa kwamajoni omkhonto wesizwe ngo-1964 uVuyisile Mini, Wilson Khayingo noZinakele Mkhaba. In 1965 kwaphinda kwaxhonywa amanye amagqala amathathu, uDaniel Ndongeni, noLali Mpenze noSamuel Jonas. Nangona kubuhlungu nje kwiintsapho zalamaqala kodwa zithi zixolile ukuba zinenkolelo yokuba izalamane zazo zange zifele ilize. Siziva si-right sizi-families about the fact that ukufa kwabo kuyakhunjulwa. Amanye amalungu osapho wavakalise ukudana ngokulungiselelo akhokhela kwesi sikhumbuzo. Family members azibalulekanga into yoba zibe lapha, and they don't make it a point that family members zaba bantu baleli apha azikho yintoni kanye bayenzayo. What is the whole purpose of lento bayenzayo? Kabuhlungu phezulu ngoba ndizizwa kabuhlungu nje ngento yonke le. Inhle ubanhle ukuthi abaye bakhumbula abantu ukuthi bangayaletha ifamily ukuthi bazakwenza into njena, asi-understand ukuthi njani. Unobhala wephondo uphuma kumaqala ANC eMpuma Koloni uPhakamile Ximiya uxolisile kwiintsapho eziziva zishiywe ngaphandle kwiindaba ze-SABC Ndunguntombozuko Bhalintulo eGqeberha. Ngaloo ndlela siwuqongqothile uvimba wangokuhlwa nje, masiphinde sidibane ngomso ngaxeshanye. Kamnandi mawethu.